fionga Kovansili le mamaran balaulia usi lau whaafonga o lea o le apese atu lau mua kanana fau.
o sina tala oto o lo whainga malo.
O nisi mea o lo te tupu i te tono o le tātou atunu. O si lau whaafonga. O le tatalo le lau buoka na fou, mo le tātou whainga malo, e meisa o alo ma whanau le atunu, o lo i le tawhao tawa, o si lau whaafonga. Yeah.
Nai motunga manatu le lampua mo tatou whaiga malo whaafonga. Bye.
fianga ko wan sili le mamalo le wala ulia wa hi ula pese o le ola mato fato fato Ile luafe kala.
mai le fionga i le komana o le whanilima i sae, le se fionga le tamaitai o le ao ngā o te oti tapatonu, pa o popo le sau nuanga le whaletua o le taitaifono o le kalesia. Malo, whaftai, whaloalo, whaftai toa.